Inggih, semeton titiang sareng sami, pamekas matur suksma titiang majeng ring jero mangku sareng sami sané suciang titiang, taler Ratu Kakiang, Ratu Aji, asapunika taler ring panglingsir sareng sami, asapunika taler ring para angga pamaksan désa sareng sami sané sampun prasida ambé sané wénten ring Kediri, ring Banjar Anyar. Rahinané mangkin pinaka nepet ring kawéntenan panyalonarangan titiang. Titiang Ida Bagus Surya saking Griya Anyar, Kapal, Yayasan Bima Sakti, Pasraman Jnana Surya Kanta, lan Sanggar Bima Sakti, nyarengan ngaturang ayah mriki, ritatkala Ida Sesuunan sané ngadeg ring puseh désa jaga tedun napak siti iriki ring wewidangan duéné. Sadurung titiang nglantur puniki, aksamayang minakadi wénten cauh-cauh titiang nénten manut ring sajeroning angga atur laksana pamargi ring kawéntenan titiang rahinané mangkin, titiang banget nunas sinampura. Inggih, riantukan sampun galah puniki nepet jam 12, rika ring Marga Tiga titiang wéntenan pamargi ngebahang waktangan puniki. Tur maning tetuek titiang boya ja wénten tios, jaga ngwéntenang indik pelestarian seni lan budaya duéné. Inggih, semeton asapunika. Inggih, né mangkin titiang nunas galah lek bos. Jaga ngayah puniki, nauhin semeton titiang minakadi sané sampun rauh, dumugi nyarengan ngayah puniki nengetang jagat duéné ring pamekas niki ring Kediri, pamekas ring Banjar Anyar, nggih. Semeton titiang sané uning, pangleakan panestian dini di jagat Kediri. Jadi, Banjar Anyar ring Sanggulan, Banjar Panti, Banjar Peken, Kukuh, Marga, Tanah Lot, pamekas ring Sijepat, jagat Kediri, ring jagat Tabanan, sané uning nglarang sarining yad pinaka panestian, panestian Luh Naranjana, amati-mati wong tanpa dosa. Né mangkin iki wénten sampun nyarengan ngrauhang puniki. Wéh, Bu! Nak luh né, nak luh. Ampura. Pangan dagang nasi bubuh ditu. Dagang bakso. Liu dagang bakso ini. Bersaing dagang bakso. Ané ngalih ka Jawa. Mai ban bapakan. Sing kelorang das po. Banjar Anyar. Ya, Pak, melu orang. Duk gelat-gelat itu. Nah, mincep di catus patuh terus. Né, Pak, lapang ada né. Puket né. Mai, mai. Wani. Sosoh, buatnya sosoh. Berag, Pak, berag. Né di Senggol ada. Macampur dini saru pangléakné ajak panglaris Jawa. Ané Pak Pura Désa. Nginjep antos itu, nginjep. Udah main-main. Macam-macam aja. Mai milu. Banyak tenget gumi dini. Né ada di gang, né di gang. Liak jati. Énggal dék, énggal dék, pang sing col semeng. Liak pemenang magamel. Pemenang, suan. Pemenang, kan mana pemenang? Suan. Né ada liak panti né. Dija banjar panti né? Cenik jamané. Ai, mabalih sing kéngkén. Kalau kena mabalih. Béh. Do, do, do kedék, do kedék. Ija alih nasmainya. Né, né, sing trima né dagang, dagang apa dah né? Dagang sing, oh, bakso mesti campur, campur. Né masuk kauh. Né Pak Sanggul né ada. Liak! Main né ban boy énggal dék, masih col semeng. Yén sing mijep, bin mani dadi. Yén sing bin mani, bin puan dadi. Oh, mijep apa pilih dadi sekan, sekan apa dah? Oh, pecalang dadi. Nyoman Batman tuh ketuané. Né mokoh nak luh né sih. Betul. Oyong sih dong. Di gang, mahné di gang. Yong, yong, yong. Sejuk nas mijep dini. Perangkat gaé. Yén sing percaya, dadi alih di gang jani, lisip ditu. Ada, ada don punyan belimbing ya sana. Liak! Liak Banjar Anyar! Centok né sekan gong konyang. Yo kedék-kedék ling tuni pang tawang asané. Centok jani, centokin Gus Surya uling Kapal, Gianyar. Inggih, semeton titiang sareng sami. Banggiang asapunika dumun, mangda nénten sangkaning puniki metu wisia ring wewidangan duéné, pamekas kawéntenan titiang puniki. Mangda ida dané titiang, semeton titiang sareng sami ngwikanin ring kawéntenan tenget jagat duéné. Pamekas puniki Ida sesuunan sané ngadeg riki wantah Ida Sidi, Ida yan ring wewidangan puniki Ida sané nyelemputihang asapunika nggih. Titiang nénten purun ring linggih Ida, dumugi sangkaning ring kawéntenan pamargi panyalonarang puniki wantah pratiwimba dasar iraga mangda uning, mangda wikan, mangda ada anggén sesuluh ring kawéntenan iraga nglaksanayang ring kauripan ring suang-suang. Napi té mawinan rahinané mangkin kawéntenan titiang purun ngaturang panyalonarangan. Akéh semeton titiang, panglingsir titiang, sané dagda, sané wikan, sané uning ring sajeroning daging sastra utawi dasar daging ilmu-ilmu sané wénten kaloktah riki ring jagat Bali. Pamekas puniki semeton titiang sané ngadeg riki ring griya Ida ngwikanin indik pamargi ring sané wénten riki ring wewidangan duéné. Pamekas sané mangkin titiang mapaungu ring semeton titiang sareng sami, wéntené yadnya karya sané sampun kamargiang riki ring luhuran Pura Bingin Nambé puniki, pamekas panca yadnya manutin ring Buddha yadnya, manusa yadnya, resi yadnya, pamekas déwa yadnya sané sampun kamargiang ring linggih Ida Betara. Pamekas iwawu sampun Ida Betara sami palawatan duéné tedun napak siti gumanti ngertiang pinaka jagat duéné riantukan simbol ring sajeroning pamargi puniki wantah rwa bhinéda, purusa kalawaning pradana, jelé kalawaning melah, gumanti prasida nemuning iraga rahayu, selamet sareng sami tur maning bahagia ring wewidangan jagat duéné pamekas riki ring Kediri, Banjar-Anyar, sareng sami pangempon pura puniki. Titiang puniki wantah dasar nyulurin indik kawéntenan pamargi yadnya gumanti prasida rahina mangkin wénten pinaka panyumiang ring kawéntenan pamargi buta yadnya, pamekas wéntenan sané kaloktah riki indik pangliakan panestian wantah punika paican Ida Betara maraga ring dalem. Né mangkin mangda sawikan sareng sami, anak alit-alit puniki pastika tabu utawi nénten uning ring kawéntenan pangliakan sané wénten iriki ring jagat Bali pamekasnyané. Pangliakan puniki wénten akéh jenisnyané. Wénten yén mara bisa ngliak, ané kaloktah liak barak puniki, liak ané mara kenyit-kenyit apiné, mara bisa ngendih bedik-bedik. Nika wénten pinaka liak bulan. Liak bulan puniki ané liu nganggo anak luh-luh. Bisa masih nak bajang, bisa masih nak tua, kénten. Nah, selanturnyané wénten pinaka liak bunga. Liak bunga patuh masih nak madagang, nak kénten nganggé puniki. Pang nyak ia bungah, pang nyak ia demen nak nepukin. Wénten pinaka pangliakan budak setegal puniki nika aubnyané. Wénten dasar anggénan panangkeb, panglaris sasapunika. Mirib ané perlu siwa kelakah puniki. Joh niki satuan tiang siwa kelakah. Puniki pamekas dagingin pangliakan panyalonarangan, liak calonarang wastané. Bisa dadi celuluk né, carané celuluk né. Bisa dadi bojog, bisa dadi rangda. Nah, nika wénten pah-pahné malih. Wénten liak pinaka pangiwan Empu Bradah. Empu Bradah kiwa ka tengen pastika yén sampun mabuat ngidang ngelar punika pastika mawisésa. Wénten daging pangliakan puniki kabaos Garuda Mas. Nyén ja ten nepukin ada Garuda, petengné gedé. Nika pastika wénten pangliakan Garuda Mas wastané, suba tegeh tingkatnya nika. Wénten punika pangliakan sané kaletah puniki siwer mas, aji rimrim. Disebut aji rimrim, tegeh masih punika. Ada ané dadi cicing bengilan puniki. Cicing bengilan yén nepuk di pempat puniki wénten cicing lantang puniki, berag, klekesan. Hati-hati punika. Nika wastané camba merag. Wénten kabaos kerep akasa, yén ada nepuk kasa membat puniki. Nah, yén ada nepuk kasa membat, encol aliang dui, entung dui nika. Bén mani ada benak kekeh. Jani bocor niki yang kedék puniki pang bedik nak bisa ngeliak niki. Pamekasné mangkin yén baosan pangliakan punika, yén pah kacenik-cenik malih wénten tetiga. Wénten liak keturunan, wénten liak meli, wénten liak ané madan paican panugrahan Ida Betara. Yén liak keturunané ulian bang pas kén méméné kén dadongné, bisa ya ngliak, kalau ya sing nawang ibané bisa ngliak. Kapluk timpalné beseh gitu. Yén liak ban meli, pamekas pasti dasarné ada pikobet, pasti dasarné ada pakéweh. Kaliunan nak liak ban meli sing nawang masih ibané bisa ngeliak, mapan ya meli sabuk utawi bukel utawi dasarné penglaris. Jani ya ngalih penglaris, pamekas, pas ya ketara misi ulet, ba misi ulet kédén makané. Nika pastika wéntenan liak penglaris. Yén liak ané tekan ling Jawa to tuyul tekané liu. Ada tuyul second gitu. Ai. Teliu jenisnyané. Né mangkin wéntené pamargi pangeliak puniki, élingang puniki. Da pelihné nak bisa ngeliak. Harus ada pangeliak puniki, yén sing ada, sing nyak idup gumi. Pamaken dasar puniki wénten pinaka dasar iraga ring pakubon puniki, napi mawinan? Riantukan wénten daging sarin ané nyata puniki wantah pisuna. Yén suba ada dasar pisuna, iri ati, pasti ada penistian. Akal metu ané madan wisia. Yén suba mawisia nak di pakubuan niki, yén ajak méméné, ajak matuané, ajak ipah, ulian nyampat, ulian baju, ulian iri ati, mawisia ba ya? Onyang ba ngalih kéné, ya kéné ujang ya kan ngidang, raga ujang sing ya ngoyong kan bisa ngelah pipis. Ngalih ya sabuk, ngalih ya penangkep, ngalih ya kéné. Jani gelem nénén besik, nénén biin ngalih balian. Mapalu ba jumahné benyah dadiné. Bisa matunggal-tunggal umah. Oh, sing demen lagi nénén jak pisah kan, bo. Oh, langsung ngaé panyengker. Suud ngaé panyengker, ngaé sesek. Ulian orang ba dak bisa ngeliak. Padahal ulian dasar iraga ada ané madan asta bumi, belah jani, to ngepek kempak dadiné, mati salah satu, nyejek nyam ya mati. Nika harus ada dasar. Kena silum raga jak konyang, silum kena ané madan buta, buta cuil, buta tiga sakti. Ané metu uling dalem karang, benyah jani belah jani pekarang nak, engkén sing ada biuta, engkén sing ada penestian. Nah, nika mawinan mangda wikan sareng sami pang ten ujug-ujug ngorang ada nyama bisa ngeliak, bisa ngesti. Niki wantah dasar iraga sareng sami ulian raga iri ati. Yén ané paling ngetrén nih, liak ané ngetop di zaman sekarang adalah liak ané demen mitrin somah timpal tuh. Tuh paling ngetrén, paling enak nika, paling top, paling liu. Sing mitrin somah timpal, mitrin kuren, apa namanya, mitrin tunang timpal. Oh. Tuh pamekas nika kabaos pangeliakan ané keltah di jagata wantah liak semer. Yén nak ba bisa mamitra puniki, nak ketagihan puniki. Man besik nagih dua, man dua nagih telu, man telu nagih papat, terus nagih siduri ketara mara tes kita. Nggih. Nggih. Semeton titiang sareng sami, ampura puniki doh titiang matur ring semeton titiang sareng sami. Dumugi dasarin wéntenan titiang ayah puniki semeton titiang sadar ring kawéntenan pamargi panestian, wéntenan pamargi sané kaon utawi sané pinaka patut iraga laksanayang iriki ring wewidangan duéné. Né mangkin wéntenan titiang wénten pinaka watang puniki malih bos jaga lebar titiang rika ring Catus Pata wantah kadasar antuk nyomia rencangan prakanggén Ida Betara antuk pinaka sarining yadnya segehan wong-wongan naler pacaruan kecil sané wénten, alit sané wénten ring Catus Pata. Wantah tetueknyané nyomiang ring kawéntenan wisia, ring kawéntenan buta, kala pisaca lan panestian sané wénten ring jagat duéné. Ampura Badung mangupura, kirang langkung sinampura, dayu mata pajeng, rahayu rahajeng. Om Santi, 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 Om. Suksma. Inggih, mangkin alon-alon nggih.